Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар! Ишәыдысныҳәалеит ашықәс ҿыц, аманшәалара, аҭынчра, шәыҩнаҭа барақьаҭ аманы, шәыԥсадгьыл абарақьаҭ аманы, Анцәа шәразҟы иҳалалны, ирацәаны иациҵаны, гәыла-ԥсыла бзиа ҳаибабо, адунеи ҳахьаазлакгьы ҳаимадара, ҳамчқәа еибыҭаны, ҳаԥсадгьыл ҳарӷәӷәаразы амч дуқәа Анцәа иҳаҭәеишьааит. Амш бзиақәа, агәырӷьарақәа, аҭынчрақәа ҳзаанагааит ашықәс ҿыц. Ҳауаажәлар уажәраанӡа ирбаз ацәгьара иазхааит. Уажәы нахыс абаиара, аҭынчра, агәырӷьара, аманшәалара аӡәы ак ҳамбо Анцәа ҳҟаиҵааит. Абранӡа ҳнеигааит, Анцәа ду сиҳәоит, адунеи иқәу, амамзара иалоу, арыцҳара иалоу, агәаҟра змоу ажәларқәа арцхрааразы амч дуқәа Анцәа иҳаиҭааит. Избан акәзар, ҳара ҳшьа иалоуп, ҳда иалоуп, ҳгәы иалоуп, ҳхьабз иалоуп, аицацхраара, абзиабара, апату ақәҵара, ажәларқәа пату рықәҵара, аԥсабара пату ақәҵара, абри иҳамоу абзиарақәагьы, аҟазшьа бзиақәагьы ажәлар, адунеи ажәлар изегьы дҳардыруа ҷырԥшьыгас иҟаҳҵо Анцәа аҭагылазаашьақәа ҳаиҭрааит. Аԥсынра иқәынхо ажәларқәа зегьы гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит ҳазҭало ашықәс ҿыц. Зегь реиҳа ишәзеиӷьасшьар сҭахуп аманшәалара, аицхыраара. Еиҭа сара исҳәарц исҭаху, нхыҵгьы аахыҵгьы Аԥсынрахь анхара аара зҭаху аманшәалара роуааит, агәыблыра ркааит, аҿарацәа рацәахааит, аҭаҳцәақәа аԥызҵо иманшәалахааит. Сынтәа саргьы убас саҳәшьаԥа дыҩнрахеит, убригьы даара хҭыс дуны иаҳзыҟалеит ҳцәаҳцәараҿы. Сара зегьы ирзеиӷьасшьоит убас иманшәаланы аҭаҳцәара аԥҵарақәа. Аԥсны жәлар ишәзеиӷьасшьоит аицхыраара, аилибакаара. Иҳаҩсуа ашықәс иаманы ицааит ҳҳәап ацәгьа-мыцәгьақәа зегьы, иҳазҭало ашықәс ҿыц иаҳзаанагааит аччара, ахәмарра, аилибакаара ишаҳҳәаз еиԥш, еиҳаракгьы сара ишәыдыскылар исҭаху аҿар амашәыр рҟәыблаазааит, убри Аԥсны зегьы гәалас иҳамоуп, Анцәа иахь аҳәара ҟасҵоит, машәырда, лыԥхада иҳаҩсырц ҳазҭало ашықәс ҿыц. Иара убасгьы сара исҳәар сҭахуп, ҿыц иаҵагылоу ахәыҷқәа аԥсуа бызшәа иаҳа игәцаракны азҿлымҳара арҭарц. Аԥсны шәагымзааит, аԥсуа жәлар, еснагь ишәыцзааит аччара, ахәмарра, аицхыраара, апату иқәҵара. Ҽаанбзиала, ашықәс ҿыц! Öncelikle Abhazya'nın, daha sonra Зегь раԥхьа аԥсуа жәлар, нас Кавказтәи ҳаиашьаратә жәларқәа зегьы ашықәс ҿыц шәыдысныҳәалоит. Ҳауаажәлар ашықәс ҿыц азы аманшәаларақәа, ақәҿиарақәа зехьынџьара ишәыцзааит. Гәҭакыс, хықәкыс ишәымазаалакгьы рахь уназго амҩақәа шәшақәымгәыӷуала икьаҿзааит. Урҭ рынагӡара мариахааит. Шәахьыҟазаалак аҭынчра, агәабзиара, агәалаҟазаара бзиақәа шәыцзааит. Ашықәс ҿыц азы адунеи аҿы Аԥсны азхаҵара гәаҳәара зауа атәылақәа рацәахааит. Сыуаажәлар, досу зегьы шәнапы злаку шәусқәа рҿы ақәҿиарақәа шәзыԥшызааит. Шәыҩнаҭақәа рҿы алахҿыхра, агәырӷьара, аҭынчра, аизҳарақәа ҟалааит. Ҳаԥсны аизҳазыӷьара мҩа ианылааит. Ари ашықәс ҿыц азы адунеи иқәынхо аԥсуаа Аԥсныҟа зхы зырхо рацәаҩхо Анцәа иҟаиҵааит. Аԥсны иқәынхои адунеи иаланхои аԥсуа жәлар зегьы ашықәс ҿыц шәыдныҳәалазааит, бзиарас иҟоу зегьы шәзыԥшызааит. Я хочу поздравить абхазский народ с Новым годом, пожелать удачи во всём. Ҽаанбзиала зегьы. Ҳаҭыр зқәу сыуаажәлар, ишәыдысныҳәалоит ҳазҭало ашықәс ҿыц, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәалаҟазаара, аҭынчра есымша ишәыцзааит. Цәгьарас иҟаз зегьы егьи ашықәс аҿы иаанхо, ари ашықәс ҿыц мышьҭабзиала шәҭало. Ишәыдысныҳәалоит иааиуа ашықәс ҿыц. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, аманшәалара. Мышьҭа бзиала иааиааит ашықәс ҿыц! Абар, ҳҭалоит 2020 шықәса. Ишәыдысныҳәалоит зегьы рыла, гәабзиара раԥхьа инаргыланы, дос ииҭаху, ишиҭаху ала имҩаԥигауа, ишиҭаху еиԥш ихгьы мҩаԥигауа, зегь ахьыҟоу акыр дырҳауа, акыр рхашәалуа Анцәа иҟаиҵааит, абзиарақәа шәԥеиԥшзааит. Абри ашықәс, иҳаҩсыз ашықәсқәа рҿын игәхьааҳгуаны иҟоу реиҳа бзиа имҩаԥысыз ашықәсгьы, гәхьааҳамгуа убас ҳауаажәлар ираҭәеишьааит ҽаанбзиала. 2019 yılını bitirdik. 2019 шықәса иацыз абзиарақәагьы ацәгьарақәагьы аманы ҳашьҭахьҟа иаанҳажьит. Сақәгәыӷуеит 2020 шықәса еиҳагьы еиӷьхап ҳәа. Ажәларқәа зегьы лымкаала адунеи иаланхои, Аԥсны инхои аԥсуа жәлар агәамч, агәызҩыдара, аҭынчра, аманшәалара, анасыԥ лаша рзеиӷьасшьоит. Атәым ҳәынҭқаррақәа ирыланхо ҳауаажәлар 2020 шықәсазы арахь ҳаԥсадгьыл ахь иахьаԥшуа, ихынҳәуа еиҳа ирацәаҩхааит. Сара сазгәдууп Аԥсны ахы иахьақәиҭу, сара сахьаԥсыуоу. Ҳтәыла ахақәиҭра зхы ақәызҵаз рызқәа ҭыԥ ҭынчзааит. Ҳаԥсадгьыл ҿызхыз зыԥсы ҭоу зегь раԥхьа агәабзиара, аԥсҭазаара лаша рымазааит. Сара ус исҭахуп, сагьақәгәыӷуеит, 2020 шықәса адунеи иаланхо аԥсуа жәлар зегьы ибзиахап ҳәа, ақәҿиарақәа, агәыцқьарақәа, доусы рыҩнаҭақәа рҿы аҭынчра рзаанагап ҳәа. Ԥсыуа жәлары зегьы, ашықәс ҿыц, 2020 шықәса шәыдысныҳәалоит. Ҽаанбзиала! Адунеи аҿы аҳәынҭқаррақәа ирыланхо аԥсуа жәлар зегьы аҭынчра, агәалаҟазаара бзиа шәымазааит. Аԥсны жәлар аибашьра иацу ахьаақәа зегьы шәышьҭахьҟа инхааит, шәџьабаақәа бзабаан ишәԥылааит, аманшәалара шәыцзааит. Ари ашықәс ҿыц адунеи зегьы азын аҭынчра аанагааит. Ҳауаажәлар иахьыҟазаалакгьы агәҭынчра рыцзааит. Сара исҭахуп Аԥсны инхо аԥсуаа шәгәы шьҭызхуа рацәахарц, шәнапы злаку шәусқәа зегьы рҿы ақәҿиарақәа шәымазарц. Адунеи иаланхо аԥсуаа зегьы аԥеиԥш лаша ҳамазааит. Ари ашықәс ҿыц азы Аԥсныҟа зхы зырхо еиҳа ирацәаҩхо иҟалааит. Аԥсуа жәлар ҳахьыҟазаалакгьы абзиабара, агәабзиара, аманшәалара ҳамазааит. Сара бзиабарала Германиантәи ашықәс ҿыц шәыдысныҳәалоит зегьы. 2020 шықәса иаҳзаанаго абзиарақәа даараӡа ирацәахааит. Гәык-ԥсыкала бзиа шәызбоит. Ҽаанбзиала. Ҭырқәтәыла Адана ақалақь аҟынтәи ҭаацәаныла аԥсуа жәлар зегьы ишәыдаҳныҳәалоит ашықәс ҿыц. Ҳара ашықәс ҿыцызтәи аишәа зыдихәарҭам ачысхаақәа ааҳхәоит. Аԥснытәи ҳашьцәа, ҳазҭало ашықәс ҿыц аманшәаларақәа, ақәҿиарақәа шәзаанагааит. Аԥсуаа ҳахьыҟазаалакгьы ажәахыр еибыҭара, аҳәоу еиқәшәара, агәабзиара, агәамч ҳамазааит. Ҽаанбзиала. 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 2020 шықәса ҳаԥсуаразы, ҳабызшәазы, ҳкультуразы абеиара шықәсан иҟалааит. Аԥсуаа абри адунеи аҟны иахьыҟазаалакгьы рыԥсадгьыл ахь иааԥшуа, абрахь аара иаҳа-иаҳа иргәаԥхауа Анцәа иаҳирбааит. Арыцҳарақәа, абааԥсрақәа зегьы ҳазҭысыз ашықәсахь, 2019 шықәсахь инхааит. Аԥсны жәлар, аԥсуа жәлар, атәым жәҩан аҵаҟа инхо ҳашьцәа-ҳахьшьцәа, Нхыҵ Кавказтәи ҳаиашьаратә жәларқәа, ашықәс ҿыц шәыдысныҳәалоит. 2020 шықәса аԥшӡарақәа рыла, абзиарақәа рыла, ақәҿиарақәа рыла ишәԥылааит. Ҽаанбзиала! Гәыкала ишәыдысныҳәалоит иааиуа ашықәс ҿыц, ҽаанбзиала шәнеиааит! Уаха Сакариа аԥсуа хеидкыла иалахәу сҩызцәа зегьы ари ашықәс анҵәамҭазы ҳаизеит. Иааиуа ашықәс ҳаԥыларазы ҳаизеит. Убри азыҳәан Аԥсны иқәынхо ҳауаажәлар зегьы, Ҭырқәтәыла иқәынхо ҳауаажәлар зегьы, адунеи иқәынхо ҳауаажәлар зегьы иааиуа ашықәс ирыдысныҳәалоит, абзиара рымазааит. Диаспореи ҳаԥсадгьыли ҳаимадара ԥхьаҟа ицааит, убри сҳәоит саргьы. Аԥсынра иааиуа ашықәс аҭынчра бзианы, аусқәа бзианы, иманшәаланы имҩаԥысааит ҳәа сгәы иаанагоит. Нас Сакариа аԥсуа хеидкыла ахьӡалагьы акы сҳәар сҭахуп. Нас ҳарҭ атәымџьара ҳауп, диаспора ҳауп, ҳакультур иаҳмырӡыр ҳҭахуп, убри азыҳәан апроџьа бзиа ҳамоуп, уи апроџьа иааиуа ашықәс инагӡараз ҳанасыԥ иалаиҵааит. Ҳарҭ аԥсуа абас ҳҳәоит есқьынагьы. Ҳарҭ аԥсуа адунеи иқәынхо анцәа ажәларқәа зегьы аҭынчра, абзиара раҭеишәааит. Аха ҳарҭ аԥсуаагьы ҳаихамышҭан, чааныбзиала, абзиара шәымазааит. Сара Ҳармантепе сыҩуп, сачыԥҳауп, Сеирҵаԥ сыхьӡуп, адернеқь азы сеиҵуп, чааныбзиалагьы сҳәап. Сара Ашьам Ҳазар, иааиуа ашықәс ҿыц ҳауаажәлар, Аԥсынра, адунеи иқәынхо аԥсуаа ҳазегьы рзы абзиарақәа иаҳзаанагааит. Агәамч наҟ-ааҟ, аҭынчра, агәамч. Зегьы-зегьы абзиарақәа иаҳбалааит. Ԥшӡала ҳаибабааит. Аԥсуара еимырӡац сҳәоит. Уи Ҽаанбзиала ҳаибабааит. Адунеи иқәу аԥсуаа зегьы амч рымоуны анцәа ҳаиҵааит. Ҽаанбзиала, ҳсҭода. Ҽаанбзиала, абзиарақәа ҳҭахуп, аԥсуаа дахьаазаалакгьы, Аԥсны азыҳәангьы, ҳара ҳажәлар рзыҳәангьы, ҽаанбзиала ашықәс инаҳаигӡааит Анцәа. Ҽаанбзиала Аԥсны, ҽаанбзиала ҳаибабааит. Сара сгәымбоуп, Аԥсны сеиҳабацәа. Ҽаанбзианы ҳаибабааит, абзиаразы ҳаибабааит, бзиа шәаҳбоит.